Bonjour et bienvenue dans ce nouveau tutoriel vidéo consacré à Google Maps. Dans ce tutoriel vidéo, je vous montrerai comment créer une carte Google Maps personnalisée. Alors, je m'explique. Là, vous pouvez voir ici que une Google Map de Google se traduit par exemple la couleur de l'eau bleu clair, la couleur de la terre en jaune, les forêts en vert, etc., etc. Les routes en jaune, etc. Moi, ce que je vous propose, c'est de créer une Google Map avec d'autres couleurs que celles proposées de base. Donc là, par exemple, sur cette carte-là, vous pouvez voir que l'eau est bleu foncé, les routes sont vert foncé, les noms des rues sont de la même couleur, donc vraiment vert foncé, vert bleu. Donc vraiment changer les couleurs de base, enfin les styles de Google Maps. Donc le tutoriel se déroule en deux temps. Le premier temps étant la création du script en JavaScript, et le deuxième temps sera la création du style grâce à un outil spécialisé. Donc, pour cela, j'ai ouvert mes fichiers pour le tutoriel. Il y a le fichier index.php qui va afficher la carte. Je ne le toucherai pas pendant le tutoriel. Il y a le fichier style.css pour la mise en page. Je n'y toucherai pas non plus. Pour finir, il y a le fichier script.js qui va prendre en compte le script pour afficher la carte. Pour cela, j'ai une fonction initialize et une ligne de code qui va initialiser la carte par rapport à ma page. Je commence donc. Je crée une variable style. Ce sera un tableau au format JSON. Pour le moment, je le mets à 0, je le remplirai tout à l'heure, dans la deuxième phase. J'ai créé une deuxième variable qui va s'appeler styledMap. Dans ce styledMap, je vais y mettre une fonction qui sera styledMapType. Donc new google.maps styledMapType. Dans cette fonction, je vais y mettre mes styles et je vais y mettre une variable name dans laquelle je vais mettre gmap stylé. Et je mets un point virgule ici. Ensuite, j'ai créé une variable mapOption dans laquelle je vais mettre les options de base de ma carte. La première option sera le centre de la carte. Alors pour cela, je vais faire un new Google Maps. Lac longue. Et je mets les coordonnées de mon point qui sera le centre de la carte. Pour cela, alors la latitude c'est 43,6044,82 et ma longitude sera 1,443962. En commentaire, je mets le nom de la ville. Ensuite, je mets une deuxième option qui est le zoom. Je vais mettre 10 de base. Alors ici, j'ai fait une petite erreur. C'est pas un point virgule, c'est une virgule. Et pour finir, je vais mettre un map type ID
et je mets un Google Maps. Alors google.maps.map-type ID et je mets le roadmap. Voilà, un point virgule juste ici. Je vais créer une variable map et je fais un new Google Maps map et je vais mettre à l'intérieur, je mets un document .getElementById à l'intérieur de ce getElementById, je vais mettre l'ID de mon div map-canvas, donc juste ici, alors entre parenthèses map-canvas, et je vais y mettre mes options. Ensuite, sur ma variable map, je vais y intégrer mes styles. Alors je fais un map.map-type .set entre parenthèses, alors entre guillemets je fais un map underscore style et je vais y mettre mes styles, point virgule, et ensuite je fais un map .set, alors set map type ID et je mets mon map underscore style dedans. Voilà, donc j'enregistre et si je n'ai pas fait d'erreur, ça va afficher la carte, une carte de base. Donc là, j'ai ma carte, c'est bon, ça marche. Maintenant, il faut que j'y mette des styles. Pour cela, il faut aller sur l'outil Styled Map Wizard. Donc c'est un outil qui est proposé par Google. Il faut aller sur cette URL. Je le laisserai dans la description juste en dessous de la vidéo. Alors j'enlève ceci. Donc dans cette partie-là, j'ai tous mes sélecteurs donc liés à ma carte. Voilà. Ensuite, à partir de là, j'ai juste en dessous, j'ai tous mes styles, donc avec la visibilité, les couleurs, le poids, selon ce que vous avez. Donc le poids, ça peut être la largeur des routes, des titres, etc. J'ai la saturation, la brillance, le gamma, etc., etc. Et à droite, juste ici, le map style, ce sont tous les styles qui seront affiliés au changement que vous aurez mis, que vous aurez préalablement rentré juste ici. Alors en premier lieu, je vais intégrer un lieu, donc Toulouse, en France. Et voilà. Je recule un petit peu. Voilà. La première chose que je vais faire, c'est prendre donc landscape, man-made, c'est-à-dire que ce sont les points d'habitation par rapport aux hommes, voilà, donc tout ce qui est ville, etc. Je fais un visibility on, je prends couleur, donc là vous pouvez voir que ça met tous les plans de la ville de Toulouse, et quelques villes à côté, Blagnac, Colomiers, Plaisance de Touches, Muret, et je vais mettre toute cette partie-là à noir. Et j'enregistre. Maintenant, je vais modifier une deuxième partie. Je vais modifier la couleur de l'eau. Donc je fais un visibility à on et la couleur, je vais la mettre à bleu. Donc 0, 0 et ici bleu.
Et je vais mettre la brillance. Alors si je mets la brillance à -100, ça va mettre tout noir. C'est pas... Là ça va être tout blanc, alors c'est pas la lightness, c'est peut-être la saturation je crois. Bon, a priori c'est pas ça. Alors là j'ai changé la couleur, moi personnellement ça me suffit. J'enregistre. Maintenant moi ce que je veux c'est je ne veux plus qu'il y ait tout ce qui est le nom des villes, le nom des villes, le nom des départements et des régions. Je veux changer tout ça. Donc je prends les labels, texte, je fais un visibility à on, à off. Et là vous pouvez voir que tous les noms de villes ont disparu. Et je vais enregistrer cette partie là. Ensuite, maintenant, je veux changer les routes. Je veux changer tout ce qui est route. Je mets donc un on. Alors, pour cela, je vais mettre la couleur en gris. Alors, pas forcément en gris, hein, parce qu'entre le noir, le foncé, etc. Alors, je vais mettre rouge à 255. Ensuite, à partir de là, je vais mettre alors texte, je vais mettre voilà. Je vais mettre la couleur ah oui, alors ça prend forcément tout. Donc là j'ai mis les labels par rapport aux routes en off aussi. Je vais enregistrer ça. Alors non, là je l'enlève. Je reprends les routes. Je mets le label texte stroke à 0. Alors a priori, oui. Alors je donc je vais reprendre pour enlever tous les textes à 0. Donc je fais all, visibility et off. Alors c'est pas all, c'est label. Voilà, c'était tous les labels qu'il fallait que je mette à 0. Donc ça, j'enregistre. Et maintenant, je vais changer la couleur des... alors, je vais changer juste la couleur des routes. Donc, road. Et je vais mettre ça. Voilà, en rose avec moins de vert et moins de bleu. Et je vais mettre la saturation moindre. Voilà, et je vais enregistrer. Donc ça c'est enregistré. Maintenant je vais prendre le code proposé par les modifications que j'ai faites.
je fais show JSON et je prends ce code là. Et ce code là, je vais le mettre ici. Et j'enregistre. Je réactualise ma carte. Alors, ça ne l'a pas pris. Où est-ce que j'ai pu faire une erreur? Alors, donc c'est ligne 15. Ligne 15. Cette map type ID majuscule, voilà, et je remets mon code. Je réactualise. Et là, vous pouvez voir donc ma carte réactualisée. Alors bien sûr, moi j'ai fait très peu de modifs, c'est 2-3 modifs, mais vous pouvez bien sûr en faire beaucoup plus. Et si je m'approche, voilà. Et si je m'approche, vous pouvez voilà voir que ça fait des cartes qui ne font pas vraiment Google Maps. Voilà. Donc le tutoriel est fini pour aujourd'hui et je vous dis à la prochaine fois.